Aujourd'hui, Météo à la carte, la suite, vous entraîne à la découverte de l'un des plus beaux panoramas de France. Cette côte d'Albâtre, il faut oser l'aborder, il faut oser aller l'aimer, la rencontrer, il faut monter. Pour moi, ces paysages-là, c'est un cadeau de la nature. Ici, on a des falaises blanches et ça contraste vraiment avec la verdure et avec le noir des roches. C'est vraiment magnifique. Ces falaises sont des merveilles géologiques uniques au monde, culminant à 110 mètres. Je me sens tout petit. Là, c'est une question de proportion. Je pense que tout le monde se sent tout petit au pied des falaises. On peut être ici pendant 1 heure et avoir 3 ambiances différentes, de lumière, le vent, un nuage qui passe, ça change complètement la perception, le relief. Il y a une ambiance particulière ici. S'il y a eu des peintres comme Monet et tout ça qui sont venus faire leurs tableaux ici, c'est pas non plus pour rien. La côte d'Albâtre tient son nom de la blancheur de ses falaises s'étirant du Havre au Tréport. 120 km de nature sauvage battue par les intempéries. 120 km de villages, de traditions et d'histoire. Et notre voyage commence justement avec une histoire, celle de la plus célèbre des impératrices et du château qui porte son nom. J'aime bien ses proportions, j'aime bien ses couleurs, j'aime bien son équilibre, sa symétrie. Moi, je trouve que le fait qu'il y ait eu ce passage d'une tête couronnée, ça lui a apporté quelque chose qui traverse le temps. Cette tête couronnée, c'est Élisabeth Amélie Eugénie de Wittelsbach, dite Sissi. À 16 ans, l'impératrice épouse l'empereur d'Autriche et vit un quotidien mélancolique dans la cage dorée de la cour de Vienne. Le château de Sasto-le-Mauconduit et son climat tonique deviennent alors le cadre idéal pour satisfaire ses rêves de liberté lors de l'été 1875. Elle voulait venir incognito. Sauf que quand le train est arrivé avec 70 voitures dans Sasto, forcément que c'était plus du tout incognito. Danielle est historienne et Jean-Philippe est le propriétaire de ce château transformé en hôtel-restaurant il y a 35 ans. Il était très important pour nous de conserver l'esprit, c'est-à-dire que nous avons souhaité conserver le petit salon Sissi avec des portraits. Nous avons beaucoup chiné, nous nous sommes fait beaucoup aider par des amis allemands, fans et grands collectionneurs autour de Sissi, et ils nous ont fourni beaucoup de matière, entre guillemets, pour pouvoir faire une décoration. Des pièces dédiées, entre guillemets, à Sissi. Sissi, c'est tellement un mythe. On voit des petites filles arriver de l'âge de 6-7 ans en robe de princesse parce qu'elles viennent voir Sissi, en fait. C'est ça. Et donc, je pense que Sissi sera éternelle. Pourquoi est-ce qu'elle est aussi célèbre, Sissi? Parce que dans son originalité, dans sa beauté, et elle avait donc... On va dire aujourd'hui, elle était en avance sur la façon de se nourrir, sur la façon d'entretenir son corps. C'est-à-dire que les films avec Romy Schneider, ça a été une première approche d'une personnalité qui après est devenue de plus en plus sympathique et qui colle beaucoup à l'image qu'on voudrait des femmes d'aujourd'hui. Donc c'est une bonne image. Pour moi, c'est bien. Les 4 films ont popularisé cette impératrice avant-gardiste que la cour autrichienne jugeait extravagante et irresponsable. Contrairement aux usages de l'époque, Sissi tenait à éduquer ses enfants elle-même. Et c'est notamment pour préserver la santé de sa plus jeune fille que l'impératrice a choisi le bord de mer de la côte d'Albâtre. Daniel nous entraîne sur la plage des Petites Dalles, située derrière le château. C'est ici que Sissi est venue, tellement elle avait le goût de la mer, le goût de la natation. Et puis cette politique qui a été faite pour le bénéfice des bains de mer, eh bien c'était en fait le premier prétexte pour que elle et sa fille, Marie-Valérie, viennent justement respirer l'air iodé. Ce paysage, il n'a pas changé, et c'est à part les falaises qui reculent. En effet, ces falaises, qui offraient autrefois un écrin impérial à Sissi, menacent aujourd'hui les promeneurs et le patrimoine de la côte d'Albâtre.
la moyenne, de par les scientifiques, c'est 20 cm par an. Et c'est déjà pas mal. On sait très bien sur la côte qu'il y a des maisons et même des blocos qui sont maintenant en train de s'effondrer. Nous quittons la plage pour partir à la rencontre de Christophe. Ce naturaliste éveille les consciences aux dangers que représentent ces géants aux pieds d'argile. Il ne faut surtout pas s'aventurer au pied des falaises parce qu'on a des parties qui sont prêtes à tomber à n'importe quel moment, quoi. Pour lutter contre l'érosion de ces falaises-là, on ne peut rien faire malheureusement parce que c'est continuel, ça s'effondrera tout, ça s'est toujours effondré, ça s'effondrera toujours. Ces falaises sont en réalité des couches de sédiments marins, donc friables par nature. En effet, il y a 100 millions d'années, le nord-ouest de la France était submergé. Et 50 millions d'années après, une partie des eaux douces s'est figée dans la glace, contribuant à diminuer le niveau de l'eau et à faire surgir ces imposantes falaises du ventre de la mer. C'est ce qui fait que c'est pas de la roche, c'est du sédiment agglutiné, quoi. Donc c'est tout friable comme ça. On peut le briser à la main. Comme c'est une roche sédimentaire calcaire, l'eau s'accumule à l'intérieur, elle se gorge d'eau et là il y a des phénomènes d'éclatement quand il y a des périodes de gel, mais aussi sécheresse. Et donc fissuration et puis effondrement. À partir du moment où il y a des fissurations, il y a des effondrements. Et en pied de falaise, on est plus sur les assauts de la mer en fait. Le niveau des océans remonte, la mer grignote donc les falaises particulièrement lors des grandes marées. Ce phénomène naturel fragilise la roche, mais fait également le bonheur des pêcheurs à pied comme Guillaume. La marée, c'est l'élément déterminant dans la pêche à pied. Il faut viser les grandes marées. Donc les coefficients de marée de plus de 90 et jusqu'à 110, 115, c'est là qu'on a les meilleures chances de faire une belle pêche à pied. Alors là, on recherche les bouquets entre les roches, derrière les roches et à côté des algues brunes. Alors un bouquet, c'est une grosse crevette, ce qu'on appelle la crevette rose. Ah là, je suis bien ici. C'est vraiment la respiration, le bol d'air. On est entre terre et mer. Il n'y a pas d'écran, il n'y a pas de technologie, c'est la nature. Je recharge les batteries. Il est là, regarde. Hop. On voit ces petites antennes. Dans l'eau frémissante, on plonge les bouquets. Une fois que l'eau refrémit, on arrête. Ça rosite tout de suite et c'est délicieux, quoi. Ça, en guise d'apéritif, c'est super. En faisant les bouquets, on prend aussi des crabes, par exemple. Alors ça, c'est une étrille. Donc c'est un crabe qu'on reconnaît à ses dernières pattes toutes plates, qui lui sert à se déplacer. Les pinces qui sont bleutées au bout et très pointues. Alors ça, c'est une pêche vraiment accessible. C'est vraiment la pêche ludique, c'est la pêche familiale. Quand j'étais petit, moi, ce qui me donnait vraiment envie de tomber du lit, ce qui me faisait tomber du lit, c'était vraiment la pêche, quoi. Quand on est ici, au pied de la falaise, on est seul, quoi, avec les éléments. Et ça vit en permanence, c'est jamais vraiment la même sortie. Que l'on soit amateur de pêche à pied, de paysages grandioses ou de patrimoine, la côte d'Albâtre recèle de nombreuses richesses à découvrir en longeant les sentiers du littoral normand, comme celui du GR21, élu sentier préféré des Français. C'est magnifique en fonction des cultures qui sont faites, en fonction des éclairages. C'est quelque chose qui est très prisé, le GR21, parce que c'est tout le temps différent. La grandeur de ces paysages, les falaises escarpées, ça impose de rester humble face à la beauté de la nature. Et c'est vraiment un endroit qui me plaît. J'y ferai mes vieux jours, j'y resterai.